En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras porta voco. Saluton al ĉiuj kaj bonvenon al nia prelego sanskrito, la mal Esperanto. Mi unue devas ŝatus komenci per doni iun novaĵon al vi ĉiuj, ĉar hodiaŭ estas la festo Gurupurnima en Barato. Guru signifas la maestro aŭ la instruisto, kaj Purnima signifas la plenluna tago. Hodiaŭ estas la plenluna tago de la monato Ashada laŭ la hindu kalendaro. Ni kredas, ke la maestroj estas la vivantaj formoj de la dioj, kaj hodiaŭ estas la tago kiam ni dankas ilin. Do dankante ĉiujn niajn maestrojn kaj instruistojn, mi ŝatus komenci hodiaŭan prelegon. Do komence mi volas doni al vi iom da fonon. Mi parolas la sanskritan heme kun miaj gepatroj, kaj tio estas iomete stranga kaj nekutima afero. Kaj kiam mi diras tion al ĉiuj al miaj amikoj, mi havos jenajn demandojn. La demandoj estas tiaj: ĝi estas morta lingvo. Neniu plu parolas ĝin. Ĝi apartenas al unu danĝera sekto. Ĉu vere danĝera? Kiel vi kredas aŭ amikiĝas nekonatulojn, kiujn mi ekkonos per la lingvo sanskrito? Vi ne venos monon per ĝi, kompreneble. Mi ne povas gajni monon parolante sanskriton. Kaj la sola vojo estas per instrui tiun lingvon, kiun mi ne faras. Estas malŝparo de la tempo, kaj ke mi estas freneza. Mi estas tute certa, ke se vi diros fiere al iu el viaj amikoj, ke vi parolas Esperanton, vi trafos unu el tiujn demandojn. Do, kion vi respondas? Mi ŝatos, se vi povas komenti tion, kaj kion vi respondos pri Esperanto, estos mia respondo pri la sanskrito. Do, generale estas ideo en la socio, ke la lingvo estas tre komplika. Kaj se la lingvo estas tre komplika, neniu provas lerni ĝin. Kaj se neniu lernas ĝin, neniu parolas ĝin. Kaj se estas neniu, kiu parolas unu lingvon, la lingvo efektive mortos. Sed tio estas malbona afero, ĉar la tuta barata kulturo estas ligita kun la sanskrita lingvo. Ĝi estas la bazo de barata kulturo, kaj ni ne povas perdi ĝin. Perdi la sanskritan lingvon estas kiel perdi la baratan kulturon. Kaj tion komprenis du junuloj en 1981, du sinjoroj, kiu estas tiam estis universitataj studentoj, komprenis tion, kaj ili komencis la movadon Aksharam. Aksharam, se mi tradukas, signifas nedetruebla. Kaj tio ankaŭ estas la vorto, kiun ni uzas por niaj alfabetoj. Do en la barataj lingvoj por la alfabetoj ni diras Aksharam, ĉar la alfabetoj estas nedetrueblaj. Tio estas la plej bazaj elementoj de la lingvo. Kaj kio estas tiom speciala pri ĉi tiu organizo, kiu nomiĝas Aksharam? Ili kreis kurson per kiu en 10 tagoj vi povas flue paroli en la lingvo. Do 10 tagoj, 2 horoj ĉiutage, 20 horoj, vi jam estas flua parolanto de sanskrito. Kaj tio estas io tute ne imagebla, ĉar estas profesoroj de la lingvo, kiu studas la lingvon dum jaroj kaj ne kapablas fari eĉ 15 frazojn. Do kiam ili komencis, ĝi estis kiel grandega reva projekto. Ili komencis en 81, kaj en la jaro 83 jam ili havis 108 centroj en nia urbo Bengaluro.
Accent uno estas iomete sankta numero en la hindu kulturo, do ili celis havi tiom da centroj en du jaroj. Kaj mi tre fieras diri, ke mia patrino estas parto de tiu movado en 83, kaj kiam okazis tiom multe da kursoj samtempe en la urbo, kaj fine estas miloj da homoj, kiu povas paroli flue en sanskrito, e okazis grandegan kunvenon, kaj miloj da homoj kunvenis kaj montris al la mondo, ke ja eblas havi ĉiutagan normalajn konversaciojn en sanskrito, kaj ni povas gardi ĝin por la sekvaj generacioj. Do vi povas vidi, ke kiel ĝi komencis kaj kiel estas tiu oficejo ĝuste nun. La movado tre rapide kreskis. Ĝi tiom rapide kreskis, ke nun ni bezonis havi unu centran oficejon por la nacia nivelo, kaj tiel naskiĝis la organizo Sanskrita Bharati. Tion faris, kio estas nova en Sanskrita Bharati, estas, ke krom la tiu magia dektaga kurso, ili ankaŭ havis kurson per posto. Ĉar praktike ne eblas iri al ĉiuj partoj de Barato, ĉar estas tre vasta lando, kaj ankaŭ ĉar la tuta movado dependas je volontuloj. La dektaga kurso estas tute senpaga. Ĝi kiam ĝi komencas, ĝi estas senpaga, eĉ hodiaŭ tiu kurso estas senpaga. Ili dependas tute volontuloj, kaj volontuloj ne povas vere vojaĝi al ĉiu loko en Barato. Do, ili komencas la kurson per poŝto. Alia grava afero pri la dektaga kurso estas, ke la instruistoj estas ege severaj. Dum vi povas diri kaj provi esprimi ion en iu lingvo, ili tute ne reagos al vi ĝis kiam vi provos fari la frazon en sanskrito. Do dum 5 tagoj, se iu estas tiom severa kun vi, en la 6 tago nature vi kapablas fari frazojn en sanskrito. La curso per posto estes grandega successo, estes quar niveloi kiel comenzo, gis che vi povas etse idi instruisto en la lingua. Gis estes tiom granda successo, cae tiom multe de homoi nun capables flue paroli, cae ne nur paroli, sed anco compreni la lingua. La recta efico estes che nun homoi povas compreni la sancta in vercoen, sen helpo de iu tradukisto. Kaj ni ankaŭ devas koni, ke en Barato dum jarmiloj multaj homoj regis nin kaj multaj politikaj aferoj okazis, pro kio ni ne povas vere kredi la tradukitajn aferojn. Sed kiam vi mem povas legi la originalajn verkojn, via vidpunkto ŝanĝas. Do tiel estis creita unu generacio de homoi, kiu vere comprenes kio estas vera Barata kulturo. La movado comences kun la celo por revivigi la lingvon. Sed nun ili atingis la nivelon kiam ili volis ŝanĝi la celon. La celo estas por havi monda familion. Ĝi estas inspirita de ĉi tiu poeziaj frazoj kiuj signifas, do se mi tradukas ĝin al vi, ĝi signifas, ke homoj kiu ne havas la kapablon por akcepti, homoj kiu ne estas liberaj, diras, ke tiu ulo estas mia amiko, ĉi tiu ulo estas mia malamiko. Sed por homoj kiu estas liberaj kaj malfermaj, por ili la tuta mondo estas familio. Ĝi estas tre fama diraĵo, ofte homoj parolas pri ĝi, sed nun tio estas la kerna filozofio de la sanskrita movado en Barato. Kaj mi ankaŭ volas doni al vi iom da similecojn inter la Esperanto-movado kaj la sanskrita movado, kiu nun okazas en Barato. Por mi, ili ambaŭ estas tre similaj. Do, oni komencas kun la koncepto de monda familio. Mi ne devas
diri ionain pri la concepto de mondo familio en Esperanto io se en la sanskrita movado anko okazas multaj kongresoj en la loka nivelo en la nacia nivelo kaj en la internacia nivelo. La kongresoj kutime okazas je la plenluna tago de la monato Shravana, kiu estas la kvina monato laŭ la hindu kalendaro, kaj ĉirkaŭ tiu tago okazas la kongresoj. Kio okazas dum la kongresoj? Estos prelegoj, estos ekspozicioj, estos debatoj kaj kulturaj programeroj. Sonas tre simila al la listo de programero en sitio oco. Kai la alia afero kiun ni tre ŝatas pri ĉi tiuj kongresoj estas sanskrita vilaĝo. La sanskrita kongresoj estas malfermitaj por ĉiuj. Ne bezonas ke vi ke nur la homoj kiu parolas la lingvon ĝi ne estas nur por tiuj. Ĝi estas por iu kiu interesiĝas pri la lingvo. Kai en la sanskrita vilaĝo estos tiam kion vi trovos en la vilaĝo, ĉu lernejo, oficejoj, kaj estos vendejoj, kaj la vendejoj estos tre amuzaj, ĉar la vendistoj parolos nur en la sanskrita, kaj se vi volas aĉeti ion, vi devos paroli en sanskrito. Kaj kio se vi ne parolas? Tiam la vendisto mem iĝos instruisto. Do e fino de butikumado, vi jam lernos kelkajn frazojn en sanskrito. Do tio estas pri la kongresoj. Kaj same kiel ni havas niajn revuojn, ĉu kontakto aŭ ĉu aliaj, en la sanskrita movado ni havas io kio nomiĝas sambaŝne sandeŝaha. Do ĝi enhavas rakontojn, verkojn, sekcioj pri por la infanoj kaj pri informoj pri ĉiuj sanskritaj programeroj, eventoj kiuj okazas en multaj lokoj. Do estas tre simila kaj ĝi estas tre kiel mi diru fama kaj ĉiuj tre ŝatas ĉiu sanskrita parolanto tre ŝatas legi ĉi tiun revuon. Ĉiu lingva movado estas plena sen ekzamenoj. Do la Sanskrita Bharati ankaŭ oferas ekzamenojn en kvar niveloj. Kaj la nomoj estas tre amuzaj. Do unua nivelo nomiĝas facila. La dua estas sugama aŭ tre glata. La tria nivelo estas ludema kaj la kvara kaj la plej malfacila nivelo nomiĝas feliĉiga. La kialo por la sukceso por la movado o la sanskrita movado en Barato estas ke ili faris ili ne dependas el la formala sistemo de edukado. Do ĝi estas unu organizo kaj la organizo mem faras la kursojn, mem faras la ekzamenojn, mem donas la diplomojn. Ili tute ne dependas el la formala sistemo, ĉar bedaŭrinde mi tre bedaŭras por diri ke la nuna sistemo de edukado de sanskrito en Barato estas tre aĉa. Mi diras tion senhonte, ĉar mi mem spertis tion, kaj ili provas instrui al la infanoj same kiel oni instruas la gramatikon de la angla. Kaj tio tute ne funkcias, kiam vi nur instruas la gramatikon, kaj ne la vortojn, ne la frazojn. Kion homoj faros? Mi povas doni al vi unu ekzemplon, se temas pri la sufiksoj. Ni devas lerni parkere 21 sufiksojn kiu ekzistas en sanskrito. Do mi povas eĉ nun post 10 jaroj post mia lernejo povas tuj diri al vi, sed kion mi faru kun la sufiksoj, kiam mi ne havas la vorton por aldoni la sufikson? Do tiel la formala sistemo tute ne funkcias. Sed en ĉi tiu movado, ĉi tiu kurso, li instruas kiel la infano lernas en la hejmo. La infano ne komencas lernante kiel skribi la alfabetojn, kaj ne lernas la gramatikon kaj poste lernas kiel fari frazojn. Ili komencas kun simplaj ĉiutagaj frazoj. Kion ni en Barato ne povas fari, tion faris sinjoro Rafael Krotenhorst, la ĉefinstruisto de John Scott School en Irlando.
Mi petas Mateju por montri la videon unue. Dankon, Mateo. Ĉu vi povas havi mian prezentaĵon denove? Bone. Do, vi vidis, ke la infanoj, kiam ili lernas la verbojn, kiel vi povas vidi. Do, ili estas tiom feliĉe. Kaj nur kiam la infanoj estas feliĉe, ili amos la lingvon. Aŭ se ili estas tute malfeliĉe, kiel la infanoj, kiu en Barato, kiu lernas la lingvon, ili tute ne povas ami la lingvon aŭ paroli la lingvon. Do, en estas la frazo kion sinjoro Krotenhaus diris al iu, kiu demandis al li, ke kial vi instruas unu mortan lingvon al la infanoj. Do li diris, ke sanskrito estas tiom bone farita. Do la vorto sanskritam estas farita de du vortoj, kiu signifas samjak krutam. Do ĝi signifas bone farita. Ĝi estas tiom bone farita, ke ĝi ne estas ŝanĝebla. Kaj per ne ŝanĝebla, ĝi signifas, ke ne signifas, ke oni estas tiom severa kaj ne volas ŝanĝi, sed ĝi signifas, ke ĝi estas tiom bone farita, ke ne venis pli bonajn proponojn aŭ sugestojn por ŝanĝi. Do, kio estas la avantaĝo de ne ŝanĝebla la lingvo, kiu ne ŝanĝas? Do, li respondis tre bele, con la frazo, kio estas la avantaĝo de amiko, kiu tute ne ŝanĝas sen la influo de la situacio. Ne gravas, kio estas la situacio, se vi havas unu amikon, kiu ĉiam estos kun vi, li estos tiam fidinda, kaj same estas la lingvo, kiu ne ŝanĝos kun la tempo. Inspirita de li, dum mia bakalaŭra kurso, mi faris unu ekspozicion en mia kolegio, kiu nomiĝas Anantam Agniatam. Do tiu laŭvorte signifas, ke la kvanto de aferoj, kiujn ni ne konas, estas senfina. Dum tiu ekspozicio, mi provis montri al homoj kiel nomiĝas la manĝaĵoj, kiel nomiĝas la aferoj. Iloj en la kuirejo, kiel nomiĝas la bestoj. Do, nu, vidu, kie estas religio en ĉi tiu ekspozicio? Bedaŭrinde, nia kolegio estis iom kontraŭ la sanskrita ekspozicio, ĉar ili timis, ke ni faros ion religian aferon, sed mi kalkulas, ke ĝi estis sufiĉe sukcesa, ĉar ni havis 6,000 homoj, kiuj vizitis kaj spektis ĝin. Kai finfine ĉu iu diskuto pri iu lingva movado aŭ iu kulturo estas fina sen ekzemplo de muziko. Do mi volas doni al vi unu ekzemplon de tia muziko, la moderna sanskrita muziko. Do se iu diras pri sanskrito, ĉiuj nur pensas pri la antikvaj mantroj aŭ io tiaj, sed nun mi volas doni al vi iom da moderna sanskrita muziko, eble iomete filmstila, iom bollywoodeca. Do jen estas la teksto, ĝi estas vorto al vorto traduko kaj ne bona traduko. Mi esperas, ke vi povas aŭdi. मंदम माया दी सा हसित्वा निकटम में मंगलानी आने यदि में दुखम दूरी करो दी में ईशत प्रेम पूर्ण वीक्षणे न सा मे चित्ते स्थित्व मत्तम कृत्वा नृत्यति किम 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 आवश्यक तो
Mi nur volas fini mian parton de la prelegon dirante ke se vi donas la lingvon fleksiblecon, homoj daŭre uzas ĝin. Sed se vi kaptas ĝin en unu ŝranko kaj diras ke ĝi estas sankta, ne tuŝu ĝin. Neniu uzas ĝin kaj vi mortigos la lingvon. Do tio estas la eraro kiu okazas en Barato, sed nun la ŝranko estas malfermita. Nun mi petas Abhinav por daŭrigi la prelegon, kie li donas al vi pli vastan informojn pri la lingvo mem. Mi nur parolis pri la movado, sed li nun parolas pri la lingvo mem. Dankon. Om Shri Gurubhyo Namah Hari Om Agnimire Purohitam Yajnasya Deva Mrityujam Hota Aram Ratnadhatamam Agnif Purvai Bhirishi Bhiri Dyonutanai Ruta Sadaivam Eha Vakshati Agnina Raimashna Vatpausha Maiva Divai Divai Yashasam Viravattamam Agniyai Yajnamadvaram Vishwasav Paribhurasi Said Daivaishu Gacchati Agnirahota Akavikratu Satyas Chitrashravastama Daivo Daivai Bhiragama Yadangadashu Shaitvam Agnei Bhadram Karishyasi Tavai Tat Satyam Angira Upatva Agnei Vai Vaiushavastar Dhiya Vayam Namo Bharanta Aimasi Rajanta Madhvarana Angopa Mritasya Didi Vim Vardhamanam Swedame Sanah Pitaiva Sunavegne Sopayano Bhava Sajaswana Swastaye Om Saluton, cari camaradoi. Do, convenon al nia prelego. Sneha permesis min havi la plej amuzan parton de la prelego, laŭ mi estas pri la lingvo, pri la historio, literaturo, ktp. Do mi komencis unue alvokinte la benojn de la guruoj, la instruistoj, per la komenca poemo en la Rigvedo. La Rigvedo estas la plej unu de la plej praaj kompozicioj de Lomaro fakte. Kai ili alvokas dioin inclusive de naturae fortoi do mi comencis per la agni suktam agni estas fairo situas tute en la comenzo de la rigvedo kai la rigvedo estas el fakte ne kalkulebla miliardo estas almeno kvar kvin ses miliardoj antaŭe estas ne kalkulebla ĉar pluvivis ĝi per buŝa tradicio multe pli longe ol estis registrita. Ĉar skribo estis inventita en Barato je la unua miljaro KoE fakte. Do bezonas multajn horojn por reciti la tutan vedon. Nur por la himnaj partoj bezonas pli ol 10 horoj. Do vi povas trovi ĉe YouTube. Kaj estas kvar vedoj. Pardon. Kaj tute gravas ke oni ne faru eĉ unu eraron. Pro tio oni sin ekzercis kantante en diversaj manieroj, ekzemple la unu vorto post la dua, dua kaj unu, unu du tri, tri du unu, unu du tri estas unu permuto. Do ekzemplo estas mi estas esperantisto. Do mi estas mi. Mi estas esperantisto. Esperantisto estas mi. Mi estas esperantisto. Estas unu per muto. Kaj por reciti la tutan rigvedon tiele oni bezonas preskaŭ 500 horojn. Kaj miloj lertuloj fakte faris tion fidele,
du miliaroj en mia lando, kaj la tradicio daŭras, kaj tial ili plu vivas. Do, la vedoj estas kompozitaj en veda sanskrito, estas la antaŭanto de klasika sanskrito, kiu mem estis parlata de proksimume 3 miliaroj. Veda sanskrito estas pli antaŭa ol tio. Pli embria, pli mistika, elementa, ĝi estas tona, kiel vi aŭdis, kiel la mandarena, kaj gramatike kaj leksike iomete malsama kiel klasika sanskrito, eĉ je ĉirkaŭ 1 miliaro granda parto de la vortprovizo falis en obskuron kaj necesis tradukon kaj interpretadon. Do ĉiukaze estas la rekta prapatro de la klasika sanskrito. Kaj mi donis al vi ekzemplon. Ili estas tre interesa afero. Ili estis kompozitaj el la riŝioj. Estis la poetoj, saĝuloj, psikistoj, meditantoj de la veda socio. Kaj la vedo konsistas el la primitivaj sonoj kiuj son aperis al la riŝioj dum iliaj longdaŭra meditado, jardaŭra kelkfoje. Kaj estis ke la kosmo en la kredo, la kosmo rete diris al li, al ili ĝiajn sekretojn, ne eĉ je nivelo de signifo, sed je nivelo de sono. La vedo nomiĝas Shruti. Shruti estas tiuj kiuj estas aŭditaj. Do estas malsimilas al aliaj religiaj tekstoj. Ili vivas precipe en homaj mensoj, ne en paĝoj. Ili ne estas diaverkitaj aŭ eĉ el profetoj, sed el homoj. Ankaŭ mi aŭ vi povas esti riŝioj, se ni tiom meditadus, kontemplus, regus niajn bazajn dezirojn, halti, ĉasi materialaĵojn. Ankaŭ ni povas aŭdi la kosmon parolante al ni. Kaj kion ni aŭdus? Do laŭ la kredo, ni aŭdus la abstraktajn elementajn sonojn de sanskrito, de veda sanskrito, kion mi aŭdis. Do en la venontaj miliaroj sanskrito etendiĝis al aliaj partoj de la mondo. Ĉirkaŭ 1.5 miliaroj antaŭ Koe ĝi etendiĝis tiom fore kiel Turkio, Irako, Sirio, kie la Mitanni dinastio regis. Ili havas nomojn el la vedoj, adoris vedajn diojn kaj eĉ signis traktatojn kun valoj per nomoj de vedaj dioj, kiel testantoj. Fakte la plej antikva ekzemplo de sanskrito ne estas el Barato, estas el manlibro de ĉeval-trejnado el Mitanni dinastio. Do antaŭenirante rapide, post la komuna erao sanskrito fariĝis vaste parolata lingvo de granda parto de la mondo, do el Indonezio al Afganio. Iom post iom per la influo de aliaj lingvoj kaj kulturoj kiel asemida, sanskrito malkreskis aliloke, nur daŭriĝis en Barato la granda versio, inkluzive de Pakistano, Ŝrilanko ĝis lastatempe. Kaj inter najbaroj, fakte la pli granda templo de sanskritaj dioj estas kreita en Kamboĝo, kiel vi eble scias. La influo ankoraŭ daŭras en proksimaj landoj. En Tajlando, ekzemple, la reĝoj ankoraŭ estas nomitaj laŭ sanskritaj dioj el la vedoj kaj aliaj. Tibetaj budhistoj ankoraŭ uzas la lingvon Gotopo. Do en Barato la sanskrita civilizacio prosperis tra la miliaroj kaj nur ek malkreskis post la mogola invado je 1.5 AKE kaj dum la aliaj postaj invadoj, kompreneble. Bedaŭrinde tre malpli homoj parolas la lingvon nun en Barato, sed estas unu de la oficialaj lingvoj. Multaj lernantoj fakte lernas ĝin en lernejo krom mi, malfeliĉe mi lastatempe komencis. Do estis parolata lingvo, mi devas klarigi denove. Sanskrit estas vere moderna nomo. La lingvo nomiĝis Bhasha, kiu signifas parolo. Dum miliaroj do estis parolata lingvo. Do ĉu mi havas tempon? Sanskrito estas parto de la hindeŭropa familio de lingvoj, parolata proksimume el 40
20% de la mondo estas 3.2 miliardoj de homoj. Estas ĉi tie en la lingvo arbo. No, laŭ mi devas esti multe pli proksima al la radiko, ĉar sanskrito estas la plej proksima gramatike, leksike, kotopo al la hipotezita pra-hindeŭropa lingvo, pli ol latino kaj liaj lingvoj. Kaj de ĉi tiu lingvo ne eĉ unu linio estis jam trovita, estas tute hipotezita lingvo, sed sanskrito kunhavas ĉiujn radikojn, gramatikregulojn, kotopo. Do mi povas simple kompari al sanskrito la kognatojn en la venonta sekcio, sen referentante ĉi tiun hipotezitan lingvon kognatoj. Interese, sciante paroli Esperanton, vi povas ankoraŭ kompreni multaj sanskritajn vortojn, eĉ el veda sanskrito, kiu estis pli aĝa ol 3 miljaroj. Do en tiu, kiu mi recitis, estas la vorto dame, mordhamanem svedme, dame estas domo. Sve estas kiel sia, estas rilatas al ni mem. Namo bharanta, signifas nomo. Na, sachaswa, na estas ni. Ritasya estas recta, asti, paribhurasi, estas esti. To, alia radikoi. Pitra, en sanskrito estas patro. Matra, vi rekonus se vi parolas iun hindeŭropan lingvon krom Esperanto, kie ĝi estas la ina patro. Bratra estas frato, du, dva, tri estas tri, kvar estas ĉetvari, sep estas septa, ok, aŝta, naŭ estas nova, dek estas daŝa. Menso estas manas, veturo estas vahanam, dio estas deva, nova estas nova, existas multaj ekzemploj. Do loko estas loka, estas uzataj vortoj, do vortoj ĉi tiuj: bama lok, dev lok, kotopo. Serpento estas sarpa, nezo estas nas, piedo estas pad, tio estas tat, voĉo estas vaĉ, reĝo estas raĝa, juna estis javana, do mi estas ma, kal, pandero, bulbul, bobelo, mi havas multajn ekzemplojn. Sidiĝi estis sidati en sanskrito, horo estas hora, hieraŭ estas kieha. Estas vere jam multe da simi vortoj. Eĉ en Esperanto, certe estus pli se vi parolas aliajn hindeŭropajn lingvojn. Mi simple volus substreki la plej orelfrapajn ekzemplojn, kiuj iel transvivis tra la pasintaj miljaroj. Kaj la vorto Esperanto interese estas per la latina spero, estas el la pra-hindeŭropa radiko, kies sanskrita versio estas paete, signifas pliigi, etendigi, do estas la sama sp en Esperanto, espero. Multaj liaj ekzemploj, do la plej signifa vorto en la sanskrita kulturo karma estas ĝenerale konata. La signifo estas simple ago, faro, do en hindi estas karta, karna. Kreita, en Esperanto estas kreita, creo. Fakte, krei havas la saman originon kiel karma. Do, bon kreita, kiel Sneaja diris, estas la nomo de la lingvo, do la kr en sanskrito estas la sama kiel la kr en krei. Bone, la lingvo mem. Nun mi prezentos al vi pri la alfabetoj de la lingvo. Ili nomiĝas akshara, kiel Sneaja diris, signifas nedetruebla. Do, la credo estas ke la sonoj de sanskrito ĉiam ekzistis. La kreinto kreis la kosmon sone, kaj per la sonoj de sanskrito estas la credo. Do la alfabeto apartiĝas en vokaloj, en konsonantoj. Ĉi tio estas la fama varnamala de sanskrito. La vorto signifas girlando de literoj. Se mi demandus kial tiele ordigas abocodoi, ciu estas hazarde. Citiu estas la aranjo de alfabetoi sanskritae en citiu du-dimensia crado, cae verticale lau la posizio de la lango en la busho, au glutea, circa la gorgio au palata, la mola parto, au cerba, pinto de la lango tushas rete supre,
audenta, la lango estas malantaŭ la dentoj supraj aŭ labiala estas lipa. Ĉi tiuj estas la kvin lokoj kie oni povas haltigi fluon de aero. Do la aranĝo horizontale estas laŭ la fonetika komplikeco aŭ voĉa aŭ aspiracia. Do aŭskultu. Kakagagana estas el la gorĝo, estas glutea, kaj k estas senvoĉa, sen aspiracia. K estas senvoĉa, sed aspiracia, pardonu. G estas voĉa, sed sen aspiracia. Do ĉi tio estas la ordo. Tĉĝĝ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 
estas cerbai kai tthdhdhn phbbhm el lipoi. Do mi provis doni ekzemplon de Esperanto en vortoj. Estas tre proksimuma. Bone, ĉiuj baratanoj lernantoj povas reciti tion, kaj inkluzive de la hindia multaj baratanoj lingvoj havas ĉi tiun alfabeton. Estas iomete ege strangas al eksterlandoj kelkfoje eksterlandaj oreloj. La aspiracia afero, pardonu, mi simple devas uzi pli da forto, k kaj k, pli da spiro, aŭ imagu ke estas la litero H post la konsonanto. Do la vokaloj el respektivaj buŝlokoj estas a, i, r, l, u. R kaj l estas vokaloj en sanskrito, kaj nur iĝas r kaj l, r kaj l, post kunmetante la vokalon a aŭ o, sed estas vokalo r, l. Ĉiuj havas plua versio, do a, i, i, r, r. Jen la diftongoj. E venas el la mezpunkto inter a kaj i, o estas inter a kaj u. Duonvokaloj kaj aliaj interesaj alfabetoj estas ĉi tiu du. La supra punkto signifas nazalo, kaj la alia, la du punkto, estas vere interesa, signifas forpelo de spiro. Do oni povas prononci kiel la litero H, kaj aperas je la fino de ĉiuj substantivoj, kiel H en Esperanto, ĉiuj viraj substantivoj. Do estas Adama, Abhinava estas mia nomo. Con la spiro en la fino. Bone, do notu la belan script sistemon. Mi just devas agri al la urbo de Dio. Ĉiuj literoj pendias el kordo kiel ornamaĵoj. Yes, so mi volis paroli multe pri la psikologiaj kaj filozofiaj aferoj rilate al la spirado. Tute ne havas tempon, sed bone, la gramatiko. Estas amuza rakonto, do mi eklernis per lastatempe, kaj en la kazo de Esperanto mi lernis la gramatikon iom rapide, ĉar estis intense feliĉa. En la kazo de sanskrito estis iomete male, do mi tute ne estis preta. Memoru la titolon de la prelego. Do mi decidis komenci per la kutima lernolibro ĉi tio. Estis la lernolibro kiam sanskrito estis la vastparolata lingvo. Nomiĝas Aŝtadhjaji, estas Panini. Kiom naiva mi estis, do mi sciis nenion pri ĉi tiu lernolibro kaj elŝutis podofon per mia komputilo kaj komencis. La komenca paĝo havas ĉi tiujn strangajn sonojn, la pratiharaj sutroj. Sneĝa, ĉu vi volus reciti ilin? Aŭ ĉu mi? Bone. Ajun, la unua. Ruluk, eon, ajauĉ, ajavaret, learn, ñamanganam, ñamangar, pardon, ñamanganam, jhabain, gharadhash, jabagadhash, khapha, cha, tha, tha, cha, tha, tha, kapaya, shap, shasha, sara, hal. Oh, estas la meta kodo de la gramatiko de la lingvo. Nure por metaj uzoj,
estas vere komplika afero. La finaj silaboj estas nure kiel lokokupiloj por facile reciti. Do mi donas ekzemplon. Mi tute ne estis preta kaj mi plulegis. Post ĉi tiu prologo, efektiva enhavo de la libro komenciĝis kun ĉi tiaj koncizaj, koncizegaj frazoj, kaj mi tute ne komprenis kiel interpretadi, nun mi komprenas. Do rilatas al la metalingvo. Ekzemple ĉi tie ak signifas en la unua linio a estas la komenco kaj k estas la fino en la dua linio. Do ĉiuj alfabetoj inter la du estas la temo de ĉi tiu regulo. Do a, i, u, r, l inter a kaj k mi povas vidi en la du linioj. Kaj ak signifas ĉiujn vokalojn. Svarna estas kiel svarna estas kiel simila vokalo. Dirga estas longa vokalo. Do ĉi tiu regulo signifas ke a plus a estas a, a plus a estas a, a plus a estas a, i plus i estas i. Ĉi tiu estas regulo kaj diferencas la metalingvon. Estas komplika afero. Ekzemple en la vorto sita, sita kaj asti kuniĝas sita asti. Namami idam iĝas namami idam. Estas unu regulo. Do la tuta lernolibro estas ĉi tiel, referas al la metakodo kaj mi elektis fakte la plej facilan regulon por priskribi al vi. Tiele la tuta gramatiko estis priskribita en ĉi tiu libro. El Panini kaj estis fiksita je mi pensas unu miliardo antaŭ koe. Do estas preskaŭ tri miliara formulado de genera gramatiko, multe pli antaŭ ol Chomsky kaj aliaj. Kaj interese, la apokrifa rakonto estas ke la meta reguloj estis donita la verkisto el la dio mem. Fakte sonoj de lia muzikilo, kaj la verkisto simple notis ilin kaj poste kreis la regulojn. Do la lernolibro konsistas el ĉirkaŭ 4000 reguloj ĉi tiaj, kaj plene komplete priskribas la tutan gramatikon de sanskrito. Estas vere mirinda afero. Mi rekomendas ĝin ŝtadaj de Panini. Vi certe devas esplori por vi mem. Vi vidis unu ekzemplon de la sistemo de kunigo de sonoj, nomiĝas sandi, kiel du sonoj povas kuniĝi. Sed kelkaj liaj ekzistas, do ĉi tio estas unu de multaj tabeloj por la komponado de sonoj. Ko kaj to iĝas to, go kaj to iĝas do, kotopo. Kaj alia tabelo estas por la komponado kun la du punkto. Ĉi tio estas el mirinda curso de sanskrito el profesoro Rupel ĉe YouTube, do mi rekomendas ĝin. Kaj ekzistas liaj tabeloj por la vokaloj, por nezaj sonoj, kotopo. Kaj ĉi tiu vere estas kerna parto de skribado, skribata kaj parolata sanskrito, do ni devas lerni ĝin. Preskaŭ ĉiuj vortoj kaj frazoj nepre uzas ĉi tion. Ne havas tempon priskribi la gramatikon plu, sed mi simple diros, ke ekzistas tri genroj, tri versioj de pluralo. Ĉiuj substantivoj havas almenaŭ ok aŭ dek versiojn vi povas vidi ĉi tie, kaj ankaŭ adjektivoj, kotopo, devas akordi kun la genro, nombro, kotopo. Do ĉi tio estas la resuma versio de la regulo por viraj substantivoj. Tute ne havas tempon por paroli pri la tempoj, kiu multiplikas ĉi tiun kaj la pronomoj, kotopo. Do la kazoj signifas gramatikaj kazoj. Se oni volas diri Adamo, la nomo estas Adama. Adamo vokata, se oni vokas Adamon, estas Adama. Akuzativo Adamon estas Adamam. Per Adamo estas Adamen.
por Adamo estas Adamaia, el Adamo estas Adamat, de Adamo estas Adamasia, en Adamo estas Adame. Kai existas aliaj reguloj por inaj vortoj, neŭtralaj vortoj, kaj ĉiuj vortoj havas multajn versiojn. Tamen oni ne bezonas prepoziciojn kiel per, por, al, el, ktp. Ĉiuj vortoj funkcias kiel atomoj. Iele estas kiel Esperanto. Ni povas meti la akuzativon al la vorto mem. Kaj alikaze estas malkiel Esperanto, oni ne bezonas iujn prepoziciojn. Kai mi diris la lingvo estis fiksita el Panini kai neniel ŝanĝis post tio en la pasinta eble tri mil jaroj komparu al kiom ŝanĝis aliaj lingvoj en la pasintaj cent jaroj. Je la fino de lia lernolibro Panini almetis apendicon kiu enhavas ĉiujn radikojn en sanskrito per kiuj oni povas konstrui ĉiujn sanskritajn vortojn. La radicoi rilatas alla basa e afferro, in plei parte verboi, cae per tiu ioni povas formi ciu in voto. Estas du miloi. Exemple, la radico mer signifas morti, tigi, vundi, do oni povas formi la vorto in mert, estas disfalo, merta estas morta, kiel in Esperanto, mort. Mertiu estas morto, Mrtha estas mortago, Mrtyunjaya estas conquero de morto, ktp. Do existas ja multae, mine troigas, estas simple por mrt, la radico, oni povas crei multae vortoin, kai existas aliae vortoi fonte de mrt, kai mart, estas alia. Do oni povas, ĉiuj vortoi estas formita kunigante aliajn radikojn. Do mrt plus pa, mrtio estas morto. Pa estas protekti, la radiko por protekti. Do la vorto mrtio pa estas la dio. Do ĉiuj vortoj en sanskrito estas derivebla el la du miloj radikoj de Panini. Ĉiuj vortoj estas tute derivebla vortprovizo. En aliaj lingvoj ni ne povas demandi do kiel nomiĝas morto, kiel arbo, kiel lingvo. Sed en sanskrito existas kialoj. Arbo estas vruksha, vru estas la radiko por ko, viksha estas protekti. Lingvo estas bhasha, bhasha estas radiko por soni. Suno estas bhaska, bha estas radiko por brili. Par estas kiel krei, fari. Avatar, av estas sufikso por sube, tar estas transi, signifas kiam oni iras al suba mondo. Au dio ĉi tie au ni al virtualaj mondoj avatar ambuja estas lotuso ambu estas apo ja estas nastigita mia kun preleganto mi ja snehaja sneha estas la amo bhar estas naski birth kaj bhari estas edzino do per la du miloj radikoj de Panini en la apendico de ĉi tiu lernolibro ĉi tiu malfacila lernolibro oni povas krei 300 milionojn de vortoj. Mi citas profesoro Sampadananda Mishra de Sanskrita Esplora Instituto. Li kalkulis. Do, ĉu mi havas tempon? Do, bone, interese. Oni povas demandi kial ĉi tiuj radikoj. Oni povas ankaŭ demandi ĉi tion. Existas granda tradicio nomiĝas tantra kiu esploras la psikologiajn spiritajn sentajn efikojn de ĉiuj sonoj multaj de tiuj uloj recitas nur sonojn kelkajn specialajn sonojn kaj meditas pri ili nomiĝas bij mantras kiel om eble vi aŭdis kaj la kredo estas ke ili oni donas rektan aliron al la substrato de la kosmo kiu estas sonoj. Estas bonaj libroj, ekzemple de Sri Aurobindo, de Arthur Avalon, de Mark Dachowski, pri tio. Ne havas konce, doni al vi guston. Do, inter la vokaloj, A estas baza ekzisto, I estas fokusita ekzisto, R estas aga, mova, R estas movado, U estas pura, kaj dia. Do mrt, morto, mortigi, havas ro, estas ago, r, kririti,
ludi havas ro kaj i estas fokusita ago. Bhumi, tero havas u, Vishnu havas u, estas la dia sono, la pura sono. So, estas tre metafizika, sed mi ne havas tempo. Sed mi volus presenti interesan aferon rilate al la vortprovizo, do ekzistas multe vortoj por ĉiuj aferoj. Ĉiuj aferoj. Kaj ĉiuj, mi povas vidi, ekzistas pli ol 200 vortoj per akvo. Kaj ĉiuj vortoj, ĉiuj substantivoj estas formita laŭ alia trajto. Do oni lernas karakteron kaj scienco simple per la lingvo. Do vi povas vidi por akvo ekzistas multaj vortoj. Ekzemple gel estas gelati. Estas unu trajto de akvo, kiu signifas frostiĝi, solidiĝi. Up, alia vorto, signifas generi, ĉar akvo generas civilizacion. Do up, apa estas patro en multaj lingvoj. Salilum, alia vorto por akvo, signifas kiel ĝi fluas. Ambu signifas kiel ĝi sonas. Do ĉiuj klarigas aliajn ecojn kaj trajtojn. Ĉiuj vortoj estas ĉi tiel en sanskrito. Jivapa por tigro havas ap akvo, jiva estas lango, do besto kiu trinkas per lango. Ĉiuj substantivoj estas ĉi tiel formitaj el adjektivoj. Do ili diras tion, ne estas hazarda sono, diras kiel ja la objekto videblas, sonas, kion ĝi faras, kiel ĝi estas, kaj rilatas al homa sperto. Ekzemple gr estas la radiko por malsekigi. Kaj malsekaj aferoj estas pezaj en homa sperto. Do gr ankaŭ signifas pezo, forto, do grando, grundo, gravito, gravo. En Esperanto ankaŭ vi povas vidi estas forto. Ĉi tiu ekzemplo estas el profesoro Mishra de nove. Li verkis bonan libron, rekomendas. Kai aliflanke ĉiu vorto signifas multajn signifojn. De nove centoj kelkfoje mi povas amuziĝi per la vortaroj mi sugestis sube, bedaŭrinde estas en la angla lingvo, povas vidi por vi mem. Kaj ĉi tiu ne nur estas akademia afero, mi devas diri, estas tute uzata. Do mi ne havas tempon, alie mi donintus ekzemplo en literaturo. Ne estas ke estas unu aŭ du uzataj vortoj kaj alia estas simple en vortaro, estas tute uzata. Bone, pro la manko de la tempo mi daŭrigas. Literaturo. Do ĉar la lingvo mem estas ja riĉa, legoluda, ambigua certe, kaj multsensa, la regulo pro la riĉaj reguloj de komponadoj, vortformadoj, oni povas amuziĝi multe per sanskrito. Ŝanĝante la manieron de malkomponigi la vortoj, ŝanĝante la spacon inter la vortoj, oni povas ŝanĝi la signifon. Estas ekzemplo en la komenca verso de lia plej fama kompozicio. La fama poeto Kalidasa alvokas du diojn, Parvati Parameshwara, Parvati kaj Shiva, kaj samtempe unu alian. Konservante gramatikon rilate al la duobla kazo, do ni adoras, li diras, Parvati Parameshwara, Parvati kaj Shiva, sed alie malkomponigante estas Parvati Pa, la edzo de Parvati, kaj Rameshwara, la edzo de Rama. Estas Vishnu. Do ekzistas multaj ekzemploj de enigmoj, kiuj enhavas solvojn en tiuj mem, simple post ŝanĝante la spacon inter la vortoj. Ka majas titu ja vrti. Kiu tendenco de la animo nomiĝas iluzio? Ka majas titu ja vrti. Kiu tendenco nomiĝas sensa plezuro? Do la solvo estas en la demando. Estas interesa afero, do. Kaj pro la riĉeco de la lingvo kaj la sinonimoj, pardonu, ne nur semantike, sed ankaŭ sone, estas tute laŭ la kapablo de la poeto. Kiom da beleco oni diras? La sama afero povas esti priskribata per malgraciaj vortoj aŭ tiuj, kiuj multe pli
belsonas, exemple en ĉi tiu ekzemplo. Staras mi antaŭ seka arbo. Ŝuŝko vrukŝas tiŝtati agre. Aŭ oni povas diri nirasa taruriĥ vilasati puratah. Nirasa taruriĥ vilasati puratah. Tute sama signifo, sed eble vi konsentas, ke la dua multe pli belsonas. La lerteco kaj imageco de la poetoj troiĝas per la lingvo. La rezultanta frazo tute dependas, multe dependas je persona kremo de la poetoj. Dependas tute je vi. Certe okazas en ĉiuj lingvoj, sed certe je granda etendo en sanskrito. Kaj ne menciante ion pri la semantikaj poeblecoj, acentoj de sinonimoj, en manoj de geniulo, la lingvo estas sen lima freneza prao. Ŝajnas, ke la sola limo estas via menskapableco. Ĉiukaze, eble vi ne impresiĝas, do mi trovis kelkajn pli interesajn kaj amuzajn ekzemplojn. Denove el la libro de sinjoro Miŝa, jen la fleksebleco kaj abundeco de la lingvo. Multaj palindromoj ekzistas. Fakte, estas multaj du aŭ tri foje pli longe, sed ĉi tio estas unu ekzemplo. Varna gagabira sa sara bi gagana rava. Estas palindromo kaj ekzistas plena genro de poezio simple kun palindromoj nomiĝas gati ĉetra. Do ekzistas palindromoj kiel ekzemploj kiel la dekstren ordo priskribas unu homon kaj la maldekstren estas alia. Ĉi tiu has nenian strangan vortumon aŭ malgracian frazformon aŭ malĝustan gramatikon, kaj nek estas oni limigita al unu aŭ du elektoj. Oni povas esprimi vere ion ajn kaj formante koheran rakontojn. Kaj ĉio ene de la strikta rigida gramatikaj reguloj de sanskrito. La gramatiko, kiu estas ja fiksita kaj malambigua, kiel vi vidis, ja komplika, kun dek vortkazoj, centoj subtilaj gramatikaj reguloj, litere, reguloj rilate al la komponado de sonoj, silaboj, ktp, kaj menciante la metrikon. Do ekzistas plenaj ĝenroj kaj subĝenroj de ĉi tiaj poemoj, kiel ĉetre kavia hoj. Kaj multaj subĝenroj por lingvistikaj versioj, etc., semantikaj versioj, multaj liaj, ankaŭ kelkaj epopeoj estas verkitaj tielmaniere. Do estas multaj lipogramaj ĝenroj, varna ĉetra kaj svara ĉetra. Tio estas lipogramo estas kiam oni sin limigas per strangaj reguloj, ekzemple malpermesas sin uzi iujn alfabetojn, ekzemple. Ĉi tiu ekzemplo uzas ĉiujn konsonantojn en ĝusta ordo. Do kiel ni vidis, en la ĝusta ordo aperas ĉiuj alfabetoj. Paparba bhirma yo rilva shisham saha. Interesa ekzemplo kaj mi povas vidi la signifon, vidu verson verkita per unu konsonanto po kvarono. Jajau jo ja ji ji ja ji kam tato ti ta ta tatu. Kotopo mi povas vidi. To estas bela priskribo de mitologio persono. Ne havas tempon traduki, do. Ekzistas ĝenroj kiel ĉi tiuj. Ekzistas ĝenro, kie oni povas nur uzi konsonantojn de unu grupo, kiel la via aŭ lipa, ekzemple. Ĉi tio estas gluteja konsonanto. Estas bela priskribo de la rivero Ganga, ŝiaj fluoj. Ne havas tempon traduki. Ekzistas bone ĉi tiu lasta ekzemplo. Estas vere amuzado. Mi trovos legi.
Ja. Kaj mi devas substreki, ĉi tiu estas tute ĝusta uzo de la lingvo. Kaj la poetoj fakte estis sperta en el parlado, prononco, kaj povis prononci ĝuste kaj ĝusta akcente tiel, ke ĉi tiuj estintus kompreneblaj. Do mi povas vidi la signifon. Estas pri la ŝuoj de Dio kaj jes, kaj mi ne troigas legante normalajn prozojn, himnojn, mi trovas multfoje ĉi tian unusilaban sinonimon por uloj, por personoj, dioj, aliaj kutimaj aferoj, kiel akvo, kiel mia poŝa vortaro ja havas multajn signifojn, estas la aero, estas la mortiganto, estas la lumo, estas famo, estas iro. Do vere ekzistas en la vortaro kaj vere estas uzata. Bone. Vos vidi la signifon. Fakte ĉi tio estas el kompozicio vere interesa, do mi volus prezenti al vi. Nomiĝas Paduka Sahasranamam. Estas pli ol miloj versoj, estas el Swami Desikan. Apokrife li kompoziciis ĉiujn versojn senhalte mense, ne estis skripto, dum unu nokto, respondante al defio dum ia konkurso. Kaj la defio estis ke estis verki milojn versojn pri unu temo. Kaj ĉiuj versoj temas pri la lignaj ŝuoj de lia dio. Krom belaj priskriboj estas ankaŭ diskuto de multaj spiritaj, filozofiaj, metafizikaj temoj, ĉio per la metaforo de la ŝuoj. Kaj eble ne estis sufiĉe defia por li, ĉar li verkis tutajn ĉapitrojn en ĉi tiaj vortludaj stiloj. Do alia ekzemplo, el ĉi tiu fakte milversa kompozicio estas la solvo de la ĉevalvojaĝa problemo en ŝakludo, kiu finfine estis solvita en Eŭropo multaj generacioj poste el Euler, la fama matematikisto. Denove temas pri la ŝuoj de Dio, estas kohera kaj metrika kaj ankaŭ bela poezio kaj ankaŭ solvas ĉi tiun problemon. Oni devas legi la duan verson inter la literoj de la unua skribita sur ŝaktabulo, kaj vi povas plu legi ĉe Vikipedio se vi volas. Kaj ĉi tiuj nomiĝas Adhamakavya, do estis la nomo signifas aĉaj poemoj. Ili simple estas bombastaj verkaĵoj, sed mi volis substreki la potencon de sanskrito. Sed nun volus prezenti kelkajn pli profundajn ekzemplojn de sanskrita literaturo. Ne havas tempon, mi volis paroli pri la granda sistemo de prozodio nomiĝas Chandas, kiu estis nepra parto de la edukado de ĉiuj. En la traktaĵoj de Pingala ekzemple oni trovas la unuan priskribon de la duuma sistemo kodigita per la longaj kaj mallongaj silaboj. Oni trovas la numerojn de Fibonacci, la triangulo de Pascalo, Kotopo. La unika trajto de la sanskrita sistemo estas ke ĉio estis kodigita per la lingvo, ofte manmane kun poezio. Se vi interesiĝas, vi povas esplori plue per ekzemple Vikipedio, la Vikipedia retejo pri sanskrita prozodio estas vere interesa. Unu eta ekzemplo, ĉu mi havas tempon? Tute ne. Bone. Ĉi tiu sistemo estas por kodigi nombrojn, ekzemple la
nombro pi en matematiko sinusa tabelo e kotopo. Oh. Kiel mi povas resumi la tutan literaturon en sanskrito? Mi bezonas ja multajn vivojn por eĉ gusti guton el tiu ĉi oceano. Ĉance do mi havas tion. Antaŭ Gutenberg sanskrito havis la plej grandan korpuson de manuskriptoj, ĉirkaŭ 1000 oble pli ol la tuta greka kaj latina korpuso. Laŭ profesoro Pollack el Columbia Universitato, kaj li opinis ke ĉi tiu estas eta frakcio de kiom antaŭe estis. Estas kvankam oni perdis multe dum la brulo de la bibliotekoj kaj universitatoj pro invadantoj. Ekzemple en Holando la biblioteko estis ja granda ke ĝi bruliĝis dum monatoj. Sed do tio kio mi ankoraŭ havas ankoraŭ estas granda trezoro. Sinjoro Klupen, direktoro de Sanskrita Esplora Instituto, kalkulis ke se oni stakigas la ekzistantajn manuskriptojn, ĝi transiros la tutan larĝecon de Barato. Kaj inter la ekzistantaj manuskriptoj ni havas multajn detalajn traktaĵojn pri logiko, niaj ekzemple arkitekturo, desegno, administracio, diplomatio, kemio, botanio, zoologio, metalurgio, medicino, ayurveda. Mi vere ne havas tempon. Vi povus esplori vi mem. Fiziko estas ĉeŝika. Oni havas trakto en astronomio, matematiko, el Bhaskara, Brahmagupta, Arya. Oni povas trovi enlightenmenton kaj pioniron de numeroj, de kuma sistemo, algebro, geometrio, trigonometrio, kotopo. En la Shulva Sutroj de Baudhayana oni povas trovi la teoremon de Pitagoro, ekzemple. Ne havas tempon. Ĉu mi eĉ havas tempon por mencii la korpuson de fikcia literaturo? Do, unu libro de infanaj rakontoj nomiĝas Panĉatantra. Estis ege populara libro, vojaĝis tra la mondo, precipe al Eŭropo, kaj influis Ezopon, John de la Fontaine, Chaucer, Kotopo, kaj laŭ Max Müller, fabloj ĝenerale originis el sanskrita literaturo. Estas granda tradicio de sanskrita teatro. Kelkfoje spektakloj daŭris ĝis 40 tagoj. Mi volis paroli multe, sed ne havas tempon. Mi ege volis paroli pri la grandaj epopeoj, verkita multe pli antaŭe ol Homero, kiel Ramayana kaj Mahabharata. Mahabharata havas 100,000 versojn, okoble pli granda ol la kombino de la Iliado kaj la Odiseado. En havas multajn temojn. Ne havas tempon. Mi vere volis paroli pri la filozofia literaturo, se mi havas tempon. Eĉ en la Vedoj, la plej praaj tekstoj en veda sanskrito, oni havas grandan kaj subtilan sistemon de filozofio. Post la himna parto de la Vedoj estas sekcio pri filozofio, pri unue pri vivmaniero kaj farendaĵoj, kaj post tio estas la Upanishadoj. La Upanishadoj estas pli ol 100 en la Vedoj, estas pura filozofio. Ili parolas ne parolas pri religio aŭ ritoj aŭ dioj, sed pri abstraktaj temoj rilate al animo, konscio kaj la kosmo, per tute analitika kaj rigora lingvo. Estas la pinto de la veda kaj sanskrita penso. Nomiĝas Vedanta Upanishadoj. Do mi studis kaj faris iom da filozofio akademie, kaj kiam mi legis mian unuan Upanishadon je la fino de la pasinta jaro, mi legis la plej mallongan, estas malpli ol 1 paĝo. Mi persone taksis ĝin kiel la plej alta filozofio kiun mi jam legis, do mi rekomendas ilin. Do ne estas nur mi aŭ baratanoj, kiuj pensas ĉi tion, dum multaj tramondaj pensuloj ankaŭ pensas tiel. Schopenhauer diris, ke la Vedanta Upanishadoj estis la consolo de lia vivo, kaj estos la consolo de lia morto.
li diris Schopenhauer, la fama filosofisto, diris che la traducado de sanscrita literatura estas la plej granda donaco de nia sentiaro. Kaj mi konsentas. Toro diris che neus tempo en Huxley diris che la Gita estas la resumo de Upanishade, estas la plej klara resumo de spirita e penso de iam farita. Ni nur verkisto estas ankaŭ sciencistoj, do Whitehead, kiu verkis Principia kun Russell diris ke la plej vasta hodiaŭa scio ne povas superi la saĝecon de la riĉoj en prao barato. La plej altnivela scienco nun estas pli proksima al vedanta ol jam antaŭe. Interese. Schrödinger, do mi estas sciencisto. Schrödinger fame diris ke liaj ideoj kaj teorioj estis influitaj el vedanta. Li konkludis multajn lecionojn kun la diraĵoj el Upanishadoj. Do mi legis bona artikolo de Michel Bitpol. Niels Bohr, la patro de kvantuma fiziko, diris ke li iras al Upanishadoj por demandi tiajn demandojn. Heisenberg diris ke kvantuma fiziko interese ne aspektos stranga al tiuj kiuj legis Vedanta. Oppenheimer diris ke la aliro al la vedoj estas la plej granda privilegio de ĉi tiu sentjaro, pli ol antaŭe. Tesla explicite citis la Upanishadojn. Multe alia estimis la sanskritan filozofion, kiel la plej alta de Lomaro, do Schelling, Emerson, T.S. Eliot, William Jones, Walt Whitman, Steiner, von Humboldt, Mark Twain, Jung, Bernard Shaw, la listo vere estas sen lima. Kai ĉu mi havas tempon? Tute ne. Do, mi... Do, ĉi tiuj atentu estas verkitaj en la sutra sistemo. Do, alivorte estas nekredeble konciza, kaj oni ofte bezonas komentariojn, ekzemple rilate al la Brahma sutroj. En la fama komentario Ramanuja uzas 16 paĝojn por klarigi la unuan linion, la unuan sutran. Estas nur du vortoj. Mi legas ĉi tiun nun. Do, ofte oni bezonas komentariojn. I komentarioj do bonŝance multaj geniuloj faris ĉi tiun ofte do ekzistas bonaj tradukoj sed oni vere ne povas traduki la lingvon kiel eble vi komprenas do la ĉefa kialo de mia sanskrita lernado estas legi ilin en originala lingvo ĉar la lingvo estas vere ne tradukebla. Cetere, do mi volus esperantigi ilin. Mi volis doni al vi mian tradukon de la himno de kreado en la Rigvedo. Estas vere interesa filosofio. Ne havas tempon. Bone. Ĉu? Eble jes. Do, ĉi tiu estas la himno de kreado. Temas pri la origino de la kosmo. Tuta filosofio estas tele, do vidos, ne estas deklara, neniuj reguloj por obei, estas tute kontempla, abstrakta, paradoksa, enigma. Do ĉi tio estas la himno de kreado. Estis tiam nek ekzisto, aŭ nek ekzisto, ne ekzisto, pardonu. Estis tiam nek ekzisto, aŭ ne ekzisto, nek spaco, nek la preter ĉielo. Kio mus, kie, sub kies gardo? Estis tiam nek morto, nek sen morto. Ne distingo de nocto al tago. La unu spiris, sen venta, per sin impeto. Krom tio estis nenio alia. Unue la malhelo estis, kai malhelo gin covris. Cio estis fluido, sen distingoi. Tio kio ec igiontis el la vaco, fin fine, per varmo, ec igis. Y la comenzo de zio al venis. Tio estis la praa sem, nascita el menso. La saggiuloi kiui sercis ilia in coron con saggezzo, stias che tio kio estas, estas sam kiel tio kio ne estas. Kiu vere cias, kiu povas atesti, el kio cio venis? Ciu dio per volo gin creis, au ciu ne havis electon? Eble la cosmo mem formigis, au eble ne. Nur li, quiu plei alte elvidas, cias, nur li cias, au eble, ne ec li.
Tu estas la ekzemplo de la filozofio en la vedoj. Mi rekomendas ĝin al vi. Finfine, ekzistas multaj supraĵaj similecoj inter la du lingvoj, la fleksebla vortaranĝo, la ega uzo de afiksoj, la fonetika skribsistemo, la kreado de kunmetitaj vortoj, kotopo. Esperanto havas akuzativon, no sanskrito estas mo. Esperanto havas kaŭzigan afikson, ig en sanskrito estas ja. Do ekzistas similecoj. La substantivoj, aditivoj, kotopo akordas kun la nombro en la du lingvoj. Ĉiuj substantivoj finiĝas sammaniere. La elspiro en sanskrito anstataŭ po, por vi ekzemple. Oni povas krei novajn vortojn facile por teknologio ekzemple. Sangrenakam estas komputilo, samia ganeri, pone computas, kiel en Esperanto, komputilo, ilo de computo. Uponitrum estas okul vitroi, helpas vidi, simile kiel vitroi de okuloj. Telefono estas duvani for voĉo, oni povas krei novajn vortojn facile en la du lingvoj. Tamen estas granda malsimileco kiam rilatas al la filozofio de la lingvo. Kaj ankaŭ uzo kaj uzado. Esperanto estas ĉefe por bone komuniki, facile lerni laŭ mi, kaj estas tiale ambigua kaj tiale bona. Sanskrito estas malfacila lerni, multe ambigua, sed frande ĝoje plene tiele. Pesas multajn lecojn, precipe en la poezio, literaturo, kaj la du havas sian uzon. Kaj lokon laŭ mi. Se en la sanskrita kredo tamen estas ke lingvoj ne estas nur por komuniki, sed maniero de meditadi, de pliboniĝi, de kompreni Dion, esplori la substraton de la kosmo, kiu estis kreita sone, kiel mi diris. Mi pensas ke la du lingvoj ankaŭ similas fakte en la senco ke ili kuraĝigas kreemecon. Kaj uzante la lingvon oni povas ankaŭ ekzerci onian menson. En ĉiuj lingvoj la plej konscie onia uzo estas la plej altnivela onia konscio, la plej bona, sed laŭ mi sanskrito pli grandigas ĉi tion. Do mi amegas la du lingvojn kaj mi volis danki do Snehaĝe, unu mia kunprelegonto, do ŝi permesis min havi la ĉiun amuzan parton de la prelego, kaj fakte mi pliboniĝis en la du lingvoj pro ŝi, do mi dankas ŝin kaj mi volis danki miajn esperantistajn instruistojn kaj amikojn kaj dankon al vi ĉiuj. Dankon. Dankon apenaŭ. Do estas kelkaj demandoj en la demandejo, do mi provas respondi al ili, mi unue diros, ke mi ne estas lingva homo, do estas unu demando, la unua demando estas ĉe la komunumo de moderna latinparolantoj oni trovis, ke kiam oni eĉ parte revivigas la lingvon, ĝi tuj komenciĝas ŝanĝi ĝi. Ĉu estiĝas novaj esprimoj en la parola sanskrita, kiuj tradicie ne uziĝas? Do estas ne estas multaj esprimoj, sed iom da novaj esprimoj kaj ankaŭ la modernaj vortoj, do hodiaŭ ni bezonas vorton kiel interreto por komputiko, do tiaj vortoj certe estas novaj, sed pri esprimoj ne estas iu tute nova esprimo. Mi iom rapide respondas, ĉar ni estas preskaŭ fino de nia tempo. La dua demando estas en la veda sanskrito, kio estas la ekvivalento de nia ne forgesu la akuzativon. Bone, do se temas pri la veda sanskrito, plej gravas kiel oni prononcas ĝin. Se vi vidas iu libron de vedoj, do estas unu lio kie estas aro de alfabetoj, leteroj. Sed sub ĝi, super ĝi estas linioj, kiu montras al vi
kiel vi devas prononci, de kie devas veni tiu sono, ĉu de via stomako, ĉu de via buŝo, ĉu de via kapo, do tiu prononcado tre gravas, kaj mi pensas, ke tio estas la neforgeso akuzativon en la veda skrito. Ĉu vi volas komenti? Mi faris unu eraron recitante la vedojn, do pardonu min. La sekva demando estas, ĉu vi pretiĝos traduki via vorte prezenti la praktikan kvar lecionan metodon por instrui sanskriton en Esperanto? Do se temas pri la sistemo kiun Sanskrit Bharati uzas por instrui la lingvon, estas unu lingva uzante nur la sanskritan, kaj ili tute ne ŝatas uzi iu alian duan lingvon. Do malgraŭ ke ili do ekzemple en mia urbo ni parolas la saman lingvon, malgraŭ ke mia lingvo kaj la lingvo de mia instruisto estas la sama, ili tute ne ŝatas uzi iu alian lingvon krom la sanskrito, kaj la kurso estas tiel desegnita, ke vi ne bezonas helpo de alia lingvo. Ĉu vi povas diri ion pri la rilato de Palio sanskriton? Mi ne konas pri Palio. Ĉu Abhinav volas respondi? Kio? Do ĉu vi volas diri ion pri la rilato inter Palio kaj sanskrito? Estas la rilato inter Prakrit kaj sanskrito, ĉu ne? Ja. Mi ne konas pri Palio, do mi ne respondas. Okay. Estas Palio que han visto de porque su hombre pone. Do estas demando que su trovitas vilaĝo kie ĉiu tago afero okazadas per la sanskrita jes. Estas unu vilaĝo en mia gubernio kiu nomiĝas Matur, kie ĉiuj do ĝenerale estas ideo ke la lingvo apartenas al kelkaj homoj, unu grupo de homoj, sed en tiu vilaĝo homoj kiu apartenas al ĉiuj niveloj de la socio, en la vendejoj, kaj se vi iras al tiu vilaĝo, eĉ la plankoj sur la vendejoj, ĉio estas en la sanskrito. Kaj mi ankaŭ legis en la interreto, ke estas aliaj du vilaĝoj en norda Barato, sed mi ne tute certe scias pri tio. Do mi pensas ke estas nur tiom da demandoj. Ĉu estas iu alia demando kion bonvolu kopiiĝi? Bone, do tio estas la fino. Do ni dankos al vi ĉiuj, kiu venis kaj partoprenis en nia prelego. Do dankon. Dankon al ĉiuj. En la mondo venis nova sento.